Í dag erum við í ykkur svona óbúslegu lífsgæða kapphlaupi ykkur og ég velti því stundu fyrir mér, ég er nýorðinn afi, hvað með mánuður núna sem fyrsta barnabarnið kom, þá að þegar að við eignumst börn, af hverju erum við eignast börn og áttum við okkur á því að við berum ábyrgð á þeim næstu 18 árin. Þannig að það er svolítið hávær þessi og þarna kemur kannski að það sem verður kallað kallremba, en mér er alveg sama hvort foreldrið, en að annað foreldrið sé aðeins heima með barninu. Og þá er sagt því að launin bjóð ekki upp á það hérna í samfélaginu, en þegar maður horfir upp á það að að Volt er búin að afgreiða 100.000 sendingar frá KFC heim, og það er þó eitthvað dýrara heldur en ef þú fer með fjölskyldur til þess að kaupa Kentucky eða þegar þú fer einn og keyrir þangað. Þannig að sko, það er til að peningum og við erum alltaf í einhverju svona lífsgæða kapphlaupi og þetta svolítið litar það að við þurfum að, ef einhver gerir eitthvað, verður að gera eins. En við erum óbúslega fljót, við viljum koma börnunum í hendunar á einhverjum öðrum. Við erum að koma börnunum til dagmömmu. Við viljum koma börnunum svo í leikskóla og svo vilja það fara í skóla og svo vilja það vera í frístundi til skóla og svona venjulegt fólk er að vinna bara venjulega vinnutíma milli 8 og 4 eða hvað það er. Það er þetta kapphlaupið að koma krökkunum í skólan og svo þarf að þegar þau koma úr skólan þá þarf að fara í íþróttir og foreldrarnir þurfa að geta farið í ræktina eða rótarýfundi eða eitthvað slíkt og svo er verið að berjast við að koma börnunum í svefn. Þannig að það er orðin rosalega lítill tími, þessi samverutími. Þegar svo kemur helgin, þá er allir bara örþreyttir. Farið í vaktavinnu, þá eigið allavega getið gert þetta í miðri viku. Allavega, ég einhvern veginn svona upplifu það, eins og við fólk sem bara átti sig ekki á því að það fylgir því ákveðin ábyrgð að eignast barn. Og það er ábyrgð sem þú þarft að hefur með næstu 18 árin og við erum svolítið fljótt, auðvitað þarf barn síðan einhvern félagslega þroska með því að vera í einhvern samskiptum. En við erum alltaf í einhverju kapphlaupi og með þetta eigum þar leiti lítinn tíma, erum yfirleitt eða mjög oft búin að eyða peningunum sem við eigum að fá í orlof og næsta ári, búin að eyða því núna og þurfum þar að vinna meira. Það er svona aðeins, það þarf að fara einhvern veginn að ná einhverju skrefi aftur á bak. En vissulega eru síðan á þessu allar aðrar hliðar. Fullorðið fólk þarf að fá sér tíma fyrir sig og sína vini og geta gert einhverja hluti. Það vantar því að maður. Ég ætla að fá að segja nefnilega sögu. Það er þannig að það eru 2 drengir fyrir nokkuð mörgum ára síðan sem ég er að leita. Annar þeirra kemur frá fjölskyldu sem átti ekki mikinn pening. Hinn kemur frá fjölskyldu sem átti nóga peningum. Þeir öfunduðu hvern annan. Sá sem ekki átti peninga, sú fjölskylda, sá drengur, hann öfundaði hinn drenginn af því að hann var með nýjasta síman, hann var í skíðaferð og hann var á sólaströnd og hann var í jólaferð og hann var alltaf einhvers staðar á ferðalagi, stundum einn, en hinn, þessi sem var ekki peninga, hann var alltaf einhvers staðar með fjölskyldunni. Þessi sem var til nóga peningum, hann öfundaði hinn af samveru tímanum sem hann hafði með fjölskyldunni. Þarna vantar jafnvægið einhvers staðar á milli, vegna þess að sko það var kannski verið að senda hann í sumarbúðir, þá var hann ekki með fjölskyldunni, hann var bara sendur í sumarbúðir, hinn hafði ekki efni á að fara í sumarbúðir. Það var verið að senda hann með einhverjum öðrum í skíðaferð, en hann var ekkert með fjölskyldunni þar. Þannig að þarna var þessi togstreita líka. Jafnvægið, ég get ekki sagt hvert jafnvægið er, en það þarf einhvers staðar þetta jafnvægi.